Anu keceknyo. Ndak, halo, assalamualaikum coba. One, two, three, come on! Come on, come on. Halo guys, sekarang kita udah naik di mobil mau menuju ke rumah mempelai wanita. Untuk malam hari ini kita ngantar mempelai pria untuk malam pertama. Dah. Oke, lah disambut, guys. Samo rumah. Oke, dah ndak sabar, guys. Masuk. Saya cek. Iya, tuh. Tuh, oke. Sekarang masuk ke atas rumah. Ko ini mamak, guys. Mantap. Oke, guys, sekarang mereka udah berdua. Anu keceknyo. Ndak, halo, assalamualaikum coba. Woi, geser, geser. Nak kembali tengah aku lah, bang, nah. Aku. Woi, kurang. Ah, itu ikan, itu lapang ya. Wah. Eh, jan kamari no, tingga tu lah, minta tanyo ambo tu. Hari kan awak dah keluar kan. Itu kan, Ro. Itu, Pak, guys. Wih, lah deh, kuat. Ko lah, tambah lah. Sama tangah banyak ya. Kita dari tangah ka tepi. Rami kini ko. Ko ndak yo kusumbangan dulu. Artinyo, hitungan jam 2 kali 2 kayaknyo. Ya. Jadi, karano mukasuik lah sampai lah malam, kami baliak dah. Sampai liak ni, tu lah. Ada nunggu. Buat mau ya, hantu nanti baliak dah. Insya Allah. Kan boleh leh. Ya. Nah, itu lah, Lin. Ya. Saya mau lah, apa nama dia dekat tu lah, mau lari pergi tu kan lah. Akhirnya tu, Samo kito, samo, samo, itu jam paling sado. Indak, indak, batinggal nyo. Nyanyi lah, bakawal nyo, jangan susah. Ha? Dulu mandi ka tangah aia, kini mandi ka rumah. Aia, nak banyak, Aia itu lah, itu malah buliah kan itu orang. Anak itu dah, di calonnya. Apa tinggal dia, beliau itu, selamat sikit. Eh, nak besok lah, dua anak, dua anak, nak, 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 nak. Awak ada tu nak, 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 ada tak, ada. Biasa lah, ada kawan. Kawannya tinggal. Indak, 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 indak. Indak lah. Indak, indak, indak. Ini nak 2 minggu, nak 2 minggu. Kalau tu lamo tu. Ha, itu lah lamo tu. Dia dulu dah mandi kan, buat tangah aia. Iya. Ha, jadi nak buat, tinggal sorang tu deh. Eh, tapi dia lah, jawab tu. Kalau dia taruh, kita tinggal kawan dia nak. Iyalah. Ha, lah kito pakai secara keseluruhannyo. Naruh bah ka baliak ka. Oh, tu iyo. Lah tamu tu motor sabuah dah. Jadi, kami akan akal ya. Ha, boleh, ya, barangkali ayo dan di muko naruh. Ah, ada. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, jalan mana pulai lah. Eh, kena dapur kami baliak lai. Assalamualaikum. Nah, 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 nah. Bah. Aduh, tinggal dulu. Salam dulu, Wak, tu. Ah, bodoh, Wak. Lah. Lah, tinggal urang mampulai pria di rumah. Ah, ni. Boleh, ya? Ya. Ayo. Pakcik. Banyak-banyak bangih nak. Malam tu. Lah tinggal lah. Tinggallah kampuang. Dah. Oke, sanak semuanya sehat kan? Dan kini waktunyo kito pulang, alah marapulai lah tingga di siko. Tentunya ditingga di rumah anak daro patang di part 2. Part 1, part 2. Nah, kini awak pulang. Ko kawan, eh? Nah, pulang kita. Halo, guys. Ditingga marapulai. Daro malam partamo. Hai. Jangan lupa di like, like, subscribe, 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 subscribe. Assalamualaikum.